פיין. יעצט האלט מיר דא די משנה דף י"א עמוד ב', נישט די משנה, די גמרא. איז מ'דארף מאכן א קליינע פיצי recap פון נעכטן. און די מעשה אזוי, אונז האבן נעכטן געזען אז קנין חצר, מ'רעדט פון קנין חצר, איז די הלכה געשטאנען אז קנין חצר ארבעט נאר ווען די שדה, צוויי options, בעצם איינס, די idea איז אז קנין חצר ארבעט ווען די שדה איז משתמרת, ס'ארבעט נישט ווען א פעלד איז אפן נאר ווען ס'איז משתמרת, יעצט ווען ס'איז נישט א שדה משתמרת, לאמיר זאגן ס'איז א אפענע פעלד, וועט עס נאר ארבעטן ווען מ'איז עומד בצד שדהו. האט די גמרא געפרעגט, האט רב אבא געפרעגט פאר עולא, דו זאגסט עס ארבעט נאר אויב מ'איז עומד בצד שדהו, ס'איז דא א מעשה ווי רבי גמליאל וזקנים שהיו באים מספינה, רבי עקיבא רבי יהושע זענען דאך געווען אויף א ספינה, ווי האבן זיי געקענט קונה זיין ס'איז נישט משתמר ווייל ס'איז געווען אויסגעמישט מיט רבי גמליאל'ס אייגענע פירות, און ווי קען זיין אז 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 מ'האט קונה געווען מיט קנין חצר י"א עמוד ב', ווי קען זיין מ'האט קונה געווען מיט קנין חצר לכאורה איז נישט עומד בצד שדהו, איז האט מען נעכטן געזען א גאנצע משא ומתן, אפשר ס'איז אגב, פיין. היינט גייט די גמרא ענטפערן א אנדערע תירוץ. ר' פפא אמר, ר' פפא זאגט, בעצם אוודאי איז עולא גערעכט אז ווען די שדה איז אינה משתמרת דארף מען שטיין ליד שדהו. איי, און וועגן דעם, אבער דאס איז נישט universally true, דאס איז נאר אמת ביי מציאה. דעת אחרת מקנה שאני. אבער דעת אחרת מקנה איז אנדערש. כלומר, דאס אז מען דארף האבן, דאס אז כדי קונה זיין בקנין חצר דארף מען שטיין ליד שדהו, דאס איז נאר ביי מציאה, ווייל ביי מציאה איז בעצם א מורא'דיגע שוואכע קנין, ווייל קיינער געבט דיך נישט, ס'איז נאר דא א מקבל, נישט דא קיין נותן, היות ס'איז נישט דא קיין נותן, און ממילא די מקבל דארף act ן, דארף דארף זיין א מורא'דיג שטארק, אבער ווען ס'איז דא א נותן איז דעמאלטס זאג איך אזוי, אז אז איינער, ס'איז דא א בן דעת, א דעת אחרת, וואס ער transfer ט ownership פון די חפץ צו דיין רשות, און ס'איז אין דיין פעלד, איז דעמאלטס א חצר אפילו אינה משתמרת איז גענוג זאל act ן אלס דיין אלס אז קען קונה זיין, אבער אויב ס'איז הפקר דארפסטו בעצם זיין ביידע זייטן דא, איז דעמאלטס דארפסטו האבן א שטערקערע דארפסטו האבן א שטערקערע חצר וואס זאלסט קענען קונה זיין וועגן דעם דארט דארפסטו זיין עומד ליד שדהו ומנא תימרא ווי ווייסטו אזא זאך? דתנן, ראה אותן רצין אחר המציאה אין אונזער משנה. אז מענטש אז מ'האט געזען נאכלויפן א מציאה א צבי שבור אדער גוזלות שלא פרחו, ואמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן האט רבי ירמי' נאכגעזאגט בשם רבי יוחנן אז ווען קען מען קונה זיין אזא מציאה, איינער זעט א הינקעדיגע הערש אריינלויפן אין זיין חצר און ער זאגט זכתה לי שדי, די הלכה איז אז ער איז קונה, ווען איז ער קונה? והוא שרץ אחר אינו מגיען. ס'איז נאר קונה אויב איך קען, איך דארף עס נישט טון, אבער אויב איך קען לויפן פון דא ביז די הערש און און אנקומען צו אים פאר ער גייט ארויסגיין פון מיין רשות, דעמאלטס בין איך קונה. אבער אויב ביי די time איך גיי אנקומען צו אים וועט ער שוין נישט דא זיין, בין איך נישט קונה. אזוי דאס איז א א סניף צו די דין פון אונזער משנה. פיין. זאגט רבי ירמי' האט געשטעלט די הלכה בשם רבי יוחנן, און נאכדעם האט ער געפרעגט א שאלה אזוי ווי רבי יוחנן פרעגט רבי ירמי' פרעגט דאך אייביג איבעיות, איז זאגט ער אזוי, ערשט זאגט ער בשם רבי יוחנן אז דאס אז מען זעט א צבי שבור איז מען קונה מיט קנין חצר, אויב מען זאגט זכתה לי שדי דאס איז נאר, און פארשטייט זיך מען רעדט דא עומד בצד שדהו, מען זעט דאך די מעשה, דאס איז נאר אויב רץ אחר אינו מגיען, ס'איז נאר אויב איך קען אנקומען דערצו אויב איך לויף עס נאך. פרעגט ער א שאלה יעצט, איז דאס נאר ביי מציאה, במתנה היאך? אדער ביי מתנה, וואס וועט זיין אויב איינער געבט איינעם א מתנה א צבי שבור, און ס'איז אין די חצר, און ס'רץ אחריו ואינו מגיע, און ער קען נישט אנקומען, גייט ער קונה זיין מיט קנין חצר אדער נישט? בעי רבי ירמי', במתנה היאך, וואס וועט זיין ביי מתנה? איז איז מען קונה אדער נישט? מתנה היאך, קיבלה מיניה רב אבא בר כהנא, האט רב אבא בר כהנא געזאגט, כאילו ער האט accepted די שאלה, און ער האט פושט געווען אף מי שרץ אחריהם ואין מגיען, איז מען קונה. אה. cap it up אביסל, wrap it up אביסל, וואס איז דא געשען? רב פפא וויל דא פארענטפערן, מ'וועט באלד זען ווי פארענטפערט די קשיא, רב פפא וויל דא שטעלן א ריזיגע נפקא מינה אויב צווישן מציאה און צווישן מתנה אדער מקח וממכר, ווייל ביי מתנה מקח וממכר איז דעת אחרת מקנה, און וועגן דעם ביי דעת אחרת מקנה דארף איך א שוואכערע חצר. ווי ווייסטו? ווייל ס'שטייט אין די משנה אז אז רצין אחר המציאה, איינער זעט אז מענטשן לויפן אריין אין זיין פעלד נאך א צבי שבור, און ער זאגט זכתה לי שדי, איז די הלכה איז אז ס'וועט נאר ארבעטן זיין קנין חצר אויב ער קען אנקומען actually physically צו די בהמה, ער דארף עס נישט טון, ער דארף נאר קענען. אויב קען ער וועט ער קונה זיין, אויב קען ער נישט וועט ער נישט קונה זיין. וועגן דעמאלטס איז עס איז עס צו ווייט פון אים. האט רבי ירמי' געפרעגט וואס איז זיין ביי מתנה? האט ר' אבא בר כהנא געזאגט אז ביי מתנה דארף מען נישט קענען אנקומען. זאגט רב פפא וואס איז די נפקא מינה? וואס איז די חילוק צווישן א מתנה און א מציאה? וועל איך זאגן וואס די חילוק איז. ביי מתנה ווי דא האט דעת חירות מקנה איז דעמאלטס קען די חצר זיין אפילו א שוואכערע חצר, אבער ביי מציאה וואס איז נישט דא קיין דעת חירות מקנה איז דעמאלטס דארפסטו קענען אנקומען און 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 קענען קענען אליין אנכאפן די בהמה. דו דארפסט נישט טון בפועל, דארפסט קענען. על כל פנים איז זעהט מען פון דא א חילוק פון דעת חירות מקנה, דעת חירות מקנה איז א גרויסע חילוק, דעת חירות מקנה טוט אויף אז די אנדערע זייט פון די קינוי קען זיין א שוואכערע זייט, קען זיין א שוואכערע קינוי. פיין. און ממילא, בעצם, און ממילא איז רבי גמליאל איז קיינעם, וואס דארט איז דא א דעת חירות מקנה וואס רבי גמליאל גיבט אוועק די ווייץ, ער גיבט עס אוועק, ממילא איז דיין זאך איז איז אוודאי גייט יא מיט קינוי חצר, די גמרא האט נעכטן געוואלט זאגן ס'גייט מיט קינוי, אגב ניין אוודאי גייט עס מיט קינוי חצר, ס'גייט מיט קינוי חצר נאר פארוואס דארף מען נישט זיין עומד בצד שדהו ווייל ס'איז א מתנה, היות ער געבט עס בתורת מתנה ממילא איז דארף מען נישט זיין עומד בצד שדהו, מה שאין כן אונזער משנה, און עולא מיט אלע אלע וואס האבן געזאגט די הלכה אויף אונזער משנה אז מ'דארף זיין עומד בצד שדהו זיי רעדן במציאה און זיי זענען גערעכט ווייל דארט איז נישטא קיין דעת חירות מקנה. גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויף דעם אויף די יסוד. אמר עולא והרי גט, נישט אמר עולא, אמר ליה רב שימי לרב פפא, הרי גט, די דעת חירות מקנה וואס א גט איז, פארשטייט זיך דעת חירות מקנה, די מאן איז ונתן בידה, ער גיבט א גט פאר די פרוי, ואמר עולא, און עולא זאגט אויף גט, והיא בגט שעומדת אז די פרוי שטייט בצד ביתה ובצד חצירה. איז ממילא דיין גאנצע יסוד נישט אמת, ווייל דו קומסט זיך דא פארענטפערן עולא. עולא זאגט אז קינוי חצר ארבעט נאר אויב די מענטש שטייט ביי די זייט פון די חצר, עולא זאגט זיין הלכה סיי ביי מציאה, סיי ביי אונזער משנה, און סיי ביי גט וואס איז דעת חירות מקנה. זעסט אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה אויב מ'איז אויב אז די ווארט אז קינוי חצר דארף מען זיין עומד בצד שדהו אויב ס'איז שדה. איז על כל פנים איז ווי האלט מען דא? איז איז זאגט ער אז אז דיין תירוץ וואס דו האסט מיך יעצט געענטפערט מחלק צו זיין צווישן מתנה און מציאה דא דא א דעת חירות מקנה דא נישט דא קיין דעת חירות מקנה און וועגן דעם רבי גמליאל זקנים דארפן נישט זיין בצד שדהו ווייל דא דא דעת חירות מקנה איז נישט אמת ווייל גט ווי עולא זאגט אז מען דארף שטיין בצד שדהו גט איז איז דאך יא דא א דעת חירות מקנה די מאן געבט פאר די פרוי און אפילו הכי די הלכה אז וואס? אז אז מען דארף שטיין עומד בצד שדהו ענטפערט די גמרא ניין שאני גט דאיתיה בעל כרחה. אז גט איז אנדערש, פארוואס? ווייל גט איז טאקע דעת חירות מקנה, אבער א גט איז שייך א אופן ווי ס'איז בעל כרחה, לאמיר זאגן מען רעדט דא טאקע פון אז עולא זאגט זיין הלכה ווען איינער געבט א גט פאר זיין פרוי בעל כרחה איז ממילא איז נישט דא עכט איז דא עפעס א שוואכערע דעת און ווייל ממילא זי וויל דאך עס נישט נעמען ממילא איז די שדה דארט וועט נישט ארבעטן אזוי אזוי שטארק, ממילא דארף מען דארט יא שטיין בצד שדהו, היות דאס היות בעל כרחו איז א איז א איז א איז א שוואכערע דעת, ווייל מען ווארפט נישט די דעת פון די פרוי, איז דעמאלטס די שדה וועט נישט ארבעטן אזוי שטארק, דארף מען דארף זי שטיין בצד שדהו און דעמאלטס דארף עס ארבעטן מער מיט תורת יד. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, לכאורה די סברא זאגט פונקט פארקערט, מתקיף לה רב ששת בריה דרב אידי ולאו קל וחומר הוא, מגט דאיתיה בעל כרחה היא עומדת בצד ביתה ובצד חצרה אין, אי לא לא מתנה דמדעתא לא כל שכן, זאגט ער די סברא איז פונקט פארקערט, די סברא זאגט וואס איז די ווארט פון בעל כרחה? בעל כרחה מיינט איך דארף נישט דיין דעת, מען גייט נאר מיט מיין דעת, מען דארף נישט דיין דעת, די idea פון בעל כרחה איז איך קען איך בין איך די מקנה איך דארף נישט צוקומען צו דיך, איז אויב מען קען דא געבן א גט בעל כרחו, איז דעמאלטס איז פשט אז איך care נישט וועגן דיין דעת, אויב איך care נישט וועגן דיין דעת איז פארקערט ס'זאל זיין גרינגער מקנה צו זיין א גט און נישט שווערער, און ממילא איז אויב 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 ס'איז דא א סיבה מחלק צו זיין צווישן דעת אחרת מקנה און נישט דעת אחרת מקנה, די שפיץ דעת אחרת מקנה וואלט געזיין א case ווי איך דארף נישט די אנדערע'ס דעת, מיין דעת איז אזוי שטארק אז איך care אפילו נישט וועגן דיין דעת. אין אזא case פארשטייט די גמרא וואלט מען זיכער נישט געדארפט זיין עומד בצד שדהו, און אויב דארט זאגט עולא אז מען דארף יא זיין עומד בצד שדהו, איז כל שכן קל וחומר א מתנה דארף מען זיין עומד בצד שדהו, ווייל מתנה דארף איך צוקומען צו דעת פון די מקבל אויכעט. מתנה מקחי ממכר, איך דארף צוקומען צו די דעת פון די מקבל, איז אויב אזוי וואלט איך זיכער דארט געדארפט שטיין עומד בצד שדהו. אלא אמר רב אשי די ווארט איז אזוי, חצר משום יד, דאס איז דאס איז דאס איז ריזיגע לומדישע זאכן אבער איז אזוי, חצר איז רבו משום יד ולא גרע משליחות. גבי גט דחבי לה אין חייב אדם אלא בפניו, גבי מתנה דזכות לא זכין אדם שלא בפניו. עס איז בעצם חצר קען functionען, עס איז דא צוויי סיבות, צוויי routes בעצם, ווי אזוי אונז קומען צו אז א מענטש זאל קונה זיין מיט קנין חצר. איינס איז אז דיין חצר איז דיין שליח, וועגן דעם זכין לאדם שלא בפניו, וועגן דעם ביי מתנה במקח וממכר גייט דיין חצר operateן אלס א שליח, אלס א שליח, פיין. יעצט ביי א גט איז דאך נישטא קיין זכי', ווייל א גט איז דאך א חוב, און וועגן דעם ביי גט איז די תורה מרבה אז גט ארבעט מיט א אנדערע channel, ביי א גט ארבעט עס אלס יד, אלס א extension פון ידו, אין אלא ידו, דאס האט מען נעכטן געזען, שבת האט מען געזען, אין אלא ידו, גג חצרו כפיפו מנין, תלמוד לומר, ונתן בידו, איך געדענק נישט וואס מען האט דארט געלערנט, אבער הייסע, פשט איז אז ביי גט, וועגן דעם קען א קטן און א קטנה וואס קען נישט מאכן קיין שליחים, קען יא מקבל זיין א גט אין זייער חצר, איי חצר איז מטעם שליחות, ניין ביי גט איז חצר נישט מטעם שליחות, ביי חצר איז די סיבה פארוואס דיין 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 שדה איז קונה, איז ווייל ס'איז א extension פון ידו. און ממילא איז אויב ס'איז א extension פון ידו דארפסטו דארט שטיין, אזוי ווי יד איז attached צו דיך, איז adjacent צו די מענטש, יא, די יד איז דאך connected, און ממילא ביי גט, היות ס'גייט צו מיט תורת יד, ס'קען נישט זיין מיט תורת שליחות, יא א שליח דארף נישט זיין, דו דארפסט זיין attached צו א שליח, א שליח פארקערט, די גאנצע idea פון א שליח איז, היות איך בין נישט דא, איך בין נישט דארט, גיי דו טו עס במקומי. איז וועגן דעם, ווען ווען חצר operate אלס שליח, למשל, ביי מקח וממכר, ביי מתנה, איז דעמאלס דארף מען נישט שטיין לעבן די חצר. ס'האט גארנישט מיט א שכירות מקנה, ס'האט גארנישט, ניין ס'איז א גאנץ אנדערע ווארט, די ווארט איז אז בעצם חצר ארבעט אייביג universally מטעם שליח, און וועגן דעם דארף מען נישט דארט זיין, מה שאין כן, אין דעם איז עס, און לכאורה וואלט אויסגעקומען אז ביי מציאה אויך נישט, ניין, פארקערט, ער גייט יא מיט די נקודה אז א שכירות מקנה, ער קומט דא פארענטפערן די קשיא וואס איז דא דא מיט גט, ער זאגט אזוי, לאמיר לאמיר עס אוועקשטעלן וואס ער זאגט דא, חצר עט ארבעטן אזוי, ביי מציאה דארפסטו דארט זיין. פארוואס דארפסטו דארט זיין? וועגן נישט דא קיין דעת שכירות מקנה. פיין. איז ביי מציאה דארפסטו דארט זיין. ביי איבעראל אנדערש, מקח וממכר, מתנה, דארפסטו נישט דארט זיין. פארוואס? ווייל חוץ מיט דיין שליח. אזוי ווי דו קענסט מאכן א שליח זאל גיין טון ביזנעס פאר דיך טויזנט מייל אוועק און דו דארפסט נישט דארט זיין. איז דא שיקסטו דיין חצר אז ער זאל זיין דיין שליח צו מקבל זיין א מתנה, צו מקבל זיין מקח וממכר. און די סיבה פארוואס ער וועט ארבעטן און דו דארפסט נישט דארט זיין איז ווייל. ס'איז דא א דעת חירות מקנה און דאס compensate פאר די fact אז דו ביסט נישט דארט, און ממילא איז דאס זיין beautiful. ביי א גט וואס דו קענסט נישט שיקן, דו קענסט שיקן א שליח, אבער דו קענסט נישט, אבער בחצר operate נישט ביי גט מיט תורת שליח, ער operate מיט תורת יד, זעסט דאך א קטנה קען מקבל זיין א דאס, און בעצם די גאנצע idea פון א גט איז דאך א חוב, און ממילא זכי' מיט א שליח איז נישט דא. איז וועגן דעם היות מיט תורת יד דארפסטו דארט זיין, איז דו פרעגסט אז פארוואס עולא זאגט ביי דעת חירות מקנה ביי גט אז מען דארף דארט זיין לכאורה לויט דיך דעת חירות מקנה ביי מקח וממכר ביי מתנה איז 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 דארף מען נישט זיין עומד בצד שדהו ווייל א גט גייט נישט מיט תורת חצר ס'גייט מיט תורת יד. גופא. ראה עושה רעות נאכן המציאה. אמר רבי ירמי', און עס איז געווען א צבי שווה דארט, אזוי ווי ס'שטייט, אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן, דאס האבן מיר יעצט געזען פריער אין די גמרא, מי שרצה אחרינו מגיען. בעי רבי ירמי' במתנה היאך, כיון דאמר רב אבא כהנא, מי שרצה אחרינו אין מגיען, האבן מיר יעצט געזען רב פפא האט מסביר געווען די נקודה איז, אז ס'איז דא א חילוק צווישן דעת חירות מקנה און אין דעת חירות מקנה, און וועגן דעם ביי מציאה איז דארף מען זיין רצה אחרינו מגיען, ביי מקח וממכר דארף מען נישט זיין רצה אחרינו מגיען. בעי רבא. זרק ארנקי בפתח זה ויצא בפתח אחר מהו. דא איז די שאלה אזוי, איינער, ס'איז דא לאמיר זאגן א הויז, ס'איז דא א חצר, און איינער ווארפט א מציאה, א הפקר, ער איז, ער ווארפט זיין wallet, ער איז מפקיר זיין wallet, און ער איז מפקיר און ער ווארפט עס אדורך יענעמ'ס חצר. אין א אופן ווי ס'גייט נישט land ן, יא, לאמיר זאגן די חצר איז פופצן פיס ברייט, קען ער נארמאל ווארפן, איז ער ווארפט די ארנקי אריין פון איין זייט ארויס פון די אנדערע זייט. איז די שאלה איז דאס בעצם נישט, ס'גייט נישט land ן, בפשטות, חוץ אויב עפעס געשעט, פשטות גייט נישט land ן אין די חצר. איז די אויר פון די חצר קונה אדער די אויר פון די חצר נישט קונה? יעצט אזוי, אויב ס'איז אויר שסופו להניח, דאס מיינט, אויב ס'גייט יא land ן פשטות, איז דעמאלטס אויב איך ווארף עס אריין אין די אויר און ס'קומט איינער און snatch ט עס אוועק, איז ער א גנב. ווייל אויב ס'גייט land ן, לאמיר זאגן איך ווארף עס פון די top שטאק, אונז זעמיר neighbors, איך ווארף עס פון די top שטאק, און ס'גייט land ן זיכער אין די חצר, קומט איינער און נעמט עס אוועק, דעמאלטס אוודאי איז ער א גנב, ער דארף צוריק געבן ווייל די אויר פון די חצר איז קונה. אבער וואס אויב אויר שאין סופו להניח? פשט איז ער ווארפט פון איין זייט צום צווייטן ס'גייט נישט landen. זאג איך אז די אויר איז כאילו ס'זיצט אין חצר און נישט בוער אויר, זרק ארנקי בית זכר ויצא בית גחר מאי, אויר שאין סופו להניח, מונח דמי לא כמונח דמי. אמר ליה רב פפא לרבא, ואמר ליה רב אדא בר מתנא לרבא ואמר ליה רב הונא לרבא. לאו היינו מתנינן. לכאורה איז אזוי ווי אונזער משנה, ראה את הרצון אחר המציאה ואמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן מי שרץ אחרינו מגיען, איבעיא רבי ירמי' במתנה אף חכמים דאמרי רב כהנא במתנה אף מי שרץ אחרינו ואין מגיען, פשט וואס מיינט רץ אחרינו ואין מגיען אז ביי מתנה ווען ס'איז דא דעת אחרת מקנה איז דעמאלטס אויב דער צבי שבר הינקעט פון איין זייט פון חצר ארויס פון די אנדערע זייט איז אפילו דו קענסט נישט אנקומען דערצו דהיינו אין א געוויסע וועג דו דארפסט אביסל try ען שטארק אביסל דו קענסט pretend ן אז דאס איז כאילו א wallet וואס וואס slowly but surely גייט אריין פון איין זייט און ארויס פון די אנדערע זייט, אבער ביי מתנה ווי ס'איז דא א דעת אחרת מקנה ביסטו קונה. איז אויב אזוי דא אויכעט, די ארנקי וואס די מענטש איז מפקיר און ער זאגט אז דער וואס, אזוי זענען מפרשים מסביר, אז לכאורה דא, די קשיא דא איז, אז לכאורה דא איז נישטא קיין דעת אחרת מקנה, ער איז מפקיר ווי די דעת אחרת, איז פשט איז, איז דארף מען לערנען אז ער זאגט אז דער וואס נעמט עס ערשט געב איך עס אים במתנה. פיין, איז לאמיר אזוי לערנען, אז דער מענטש ווארפט זיין wallet, ער זאגט ס'איז הפקר, און דער, איך בין עס מקנה פאר דעם וואס כאפט עס ערשט. פיין, כאפט עס קען מען כאפן מיט דעם, קען כאפן מיט די חצר, געוויסע אופנים ווי מען קען כאפן. איז ממילא איז יעצט דער מענטש האט דא געווארפן א ארנקי, און דאס קריכט אדורך די אויר פון זיין חצר, איז אין סופו להניח, אזוי ווי דער הערש וואס קריכט אדורך און ער איז אין סופו להניח ווייל ער גייט כסדר ער stop ט נישט, אבער אפילו הכי ווי איז דא א דעת אחרת מקנה וואס זאג איך? אז ס'איז קונה, איז אויב אזוי זאל דער ארנקי היות אריין אין מיין אויר, אפילו עס גייט פון איין טיר ארויס אין די אנדערע טיר זאל אויך קונה זיין, זאג מיר וואס האט שייכות מיט אויר? ער זיצט physically אין דיין חצר, ער גייט ארויסגיין פון דיין חצר זייער שנעל, אבער ער זיצט אין דיין חצר מתגלגל שאני, ער roll ט זיך כאילו, און דאס איז כמונח דמי. אמר ליה מתגלגל קאמרת שאני מתגלגל כמונח דמי. דאס איז יא כאילו ס'איז מונח, ווייל למעשה ער איז physically מונח. איז טאקע גייט אריין און ארויס, אבער פאר די אונטער, וואס? ווי שטייט מתגלגל? אמר ליה, מתגלגל קאמרת, שאני מתגלגל כמונח. צבי שבר, די צבי שבר, יא? איך האב געוואלט צושטעלן א ארנקי צו א צבי שבר. איך וואלט זיך געזאגט ווי א צבי שבר, וואס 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 איז דאס? זאג ניין, צבי שבר די סיבה וואס מ'איז קונה במציאה, אפילו ער גייט אריין ארויס, ער סוף איז מונח אין די חצר. די ארנקי זיצט נישט פאר קיין מינוט אין די חצר, ער האט סך הכל גע pass ט די airspace פון די חצר. און וועגן דעם איז נישטא קיין סיבה צו זאגן אז ער זאל קונה זיין. זאגט די הייליגע משנה ווייטער צו די ענינים פון מציאה, יא? וואס איז געווען די פריערדיגע משנה? ראה אותו רץ אחר המציאה, וואס איז געווען די משנה פריער? היה רוכב בבהמה ודומץ המציאה, בעצם געבט אין די משנה פריער געווען ראתה המציאה ונפל עליה, און נאכדעם גייט מען צו אלו מציאות, די אלע דינים זענען, יא בעצם די ערשטע דין פון שני מוכסין איז אויך ביי מציאה, מען האט געזען די גאנצע משנה קען זיך נאר רעדן ביי הפקר, צוויי מענטשן וואו ס'איז נישטא קיין מרא קמא, יא? איז basically, מסכת בבא מציעא, אה אינטערעסאנט ס'איז cute, ס'שטימט מיט די נאמען, ס'האט נישט קיין שום שייכות די צוויי מציאות, אבער מסכת בבא מציעא הייבט זיך אן מיט די ערשטע צוויי פרקים רעדן אינגאנצן פון מציאה. איז ווייטער דא נאך א דין, מציאת בנו ובתו הקטנה. אויב א זון אדער א טאכטער א קטן טרעפן א מציאה, מציאת עבדו ושפחתו הכנענים אדער א עבד און א שפחה כנענית, מציאת אשתו הרי אלו שלו. א מענטש איז זוכה automatically אין די מציאה פון זיין בנו ובתו הקטנים, עבדו ושפחתו הכנענים, דהיינו א עבד און שפחה כנענית, איז א ווייב. ווייל די ווייב איז דאך, די הלכה איז אז אלע מעשי ידיים פון די פרוי גייען צו די מאן. פיין. און א עבד איז דאך פשוט, כל מה שקנה עבד קנה רבו. און בתו איז דאך אויך פשוט ווייל מציאת, אונז האבן געלערנט קידושין אויף איד, אז מציאת קטן קטנה לאביו. די גמרא גייט זיך מישען מיט מציאת בנו, מ'וועט שוין זעהן. פיין. מציאת בנו ובתו הגדולים, מציאת עבדו ושפחתו העברים, גדולים אבער, אדער א עבד און א שפחה עבריה, מציאת אשתו שגירשה, איינער וואס האט מגרש געווען זיין ווייב, זיין גרושה, אף על פי שלא נתן כתובה, אפילו נישט געגעבן כתובה, הרי אלו שלהן, די דאזיגע מענטשן זענען קונה פאר זיך, דהיינו, בנו ובתו הגדולים, עבדו ושפחתו העברים, און א פרוי וואס איז שוין מגורשת. מ'דארף אביסל זען די חידושים אין געוויסע פון די פרטים. אמר שמואל מפני מה אמרו, פארוואס האבן חזל אונז אויסגעלערנט אז מציאת קטן לאביו? פארוואס איז מציאת קטן לאביו? יעצט פארוואס פרעגט ער נישט אויף אלעס אנדערש? איך וועל מסביר זיין, אלעס אנדערש איז פשוט. פארוואס איז אבער מציאת קטן לאביו? וועלכע קנין האט א טאטע זיין זון א קטן? זאגט ער, ווייל בעצם שבשעה שמוצא מריצה אצל אביו ואינו מאחר בידו. ווייל ווען א קטן טרעפט עפעס לויפט ער גלייך און ער געבט צו זיין טאטע און ער זאגט טאטע קוק וואס איך האב געטראפן, נעם עס, האלט עס. איז בעצם איז די גמרא גייט פארשטיין, וועגן דעם קען מען שוין בעצם יעצט מסביר זיין, אז שמואל פארשטייט אז א קטן האט עכט נישט קיין קנין אליין קונה צו זיין א מציאה. ווייל אויב יא, נישט יעדע קטן טוט דאס, און נישט א קטן וואס טוט עס איינמאל טוט עס אייביג, so ס'איז נישט א זאך ווי דו קענסט אוועקשטעלן א rule זאגן היות א קטן אמאל טוט עס וועגן דעם זאל יעדע קטן, ס'ארבעט נישט אזוי. על כרחך שמואל האלט אז בעצם א קטן האט נישט קיין יד קונה צו זיין אליין א מציאה. ער קען נישט אליין קונה זיין א מציאה. יא, נאר פארוואס גייט צו די טאטע? אפשר איז בלייבן הפקר אפילו ווען ער האלט עס. נאר היות ער איז אייביג מעריץ אצל אביו, בדרך כלל זאג איך אז יעדע מאל א קטן טרעפט א מציאה זאל עס גיין צו די טאטע. פרעגט די גמרא, למימרא דסבר שמואל קטן לית ליה זכיה לנפשיה מדאורייתא? גייסט מיר זאגן אז לויט קטן, לויט שמואל קען האט א קטן נישט קיין יד מיני, מיט דעם וואס זיי זאגן מיר אז יעדע קטן אין די וועלט, יעדע מציאה וואס ער טרעפט גייט automatically צו די טאטע, און דאס איז based אויף אן idea אז אסאך מאל א קטן געבט א מציאה וואס ער טרעפט צו זיין טאטע, מוז זיין אז ער האלט בעצם, נישט אזוי, אויב איך וואלט געהאלטן א קטן טרעפט עפעס גייט פאר זיך, איז ווי קענסטו אוועקנעמען עפעס וואס באלאנגט פאר א מענטש און עס געבן פאר א צווייטע מענטש? בעצם וואס איז מעלה מוריד וואס די relationship צווישן די צוויי מענטשן זענען, און וואס איז מעלה מוריד וואס די עידזש פון דעם מענטש איז, אויב קטן יש לו זכיה מדנפשיה איז ווי קענסטו אוועקנעמען עפעס וואס באלאנגט פאר א ראובן און געבן פאר שמעון? וועגן אמאל איז דא אזא זאך אז מענטשן געבן מיינע, פארוואס? על כרחך איז משמיע אז בעצם די קטן האט נישט קיין קנין, איז קונה זיין מדנפשיה מדאורייתא, איז אויב אזוי איז א שאלה ווי זאל גיין, פיין, זיכער מוז ער גיין צו די טאטע, פארוואס נישט, זיי האבן דאך א סברה, די סברה איז היות דא אסאך קינדער וואס הייבן עס גלייך אויף די טאטע גייט פאר די טאטע, פיין. ס'איז גמרא קומט אויס אז שמואל האלט לית ליה זכיה לנפשיה מדאורייתא הקטן. והתניא, השוכר את הפועל. יא אונז האבן זיך נעכטן גערעדט פון שכחה, אה beautiful, ממש gorgeous. צוויי טעג צוריק האט מען גערעדט פון פאה, נעכטן האבן מיר גערעדט פון שכחה, היינט גייען מיר רעדן פון לקט. ממש gorgeous. איז פיין. איז יא דאס זענען די דריי מתנות כהונה וואס איז דא אין א פעלד. ס'איז דא מער אבער ביי תבואה דאס זענען די דריי. ס'איז דא פירות עוללות, ס'איז דא פארשידענע. אבער דאס זענען די מתנות עניים. איז וואס איז שכחה? שכחה מיינט, האט מען נעכטן גערעדט. וואס איז לקט? לקט איז אז בשעת'ן, אזוי ווי רות, רות המואביה איז געווען דארט אין די פעלד, און וואס האט זי געטון? זי איז מלקט געווען אחרי הקוצרים. זיי האבן געשניטן, ס'פאלט אראפ stalks בשעת'ן שניידן, ס'פאלט אראפ איינס און צוויי טאר מען עס נישט אויפהייבן, דו דארפסט עס לאזן פאר די עניים. so, דאס, מען האלט אין די האנט א גאנצע דאס, מען שניידט מיט א מאגל אזוי, מען כאפט און מען שניידט. יעצט פאלט ארויס צוויי, איז די צוויי הייסט לקט. so די floor, איז די עניים קומען און זיי קלעטערן נעבעך און און נעמען. איז דער מענטש דאך ארעמאן, און ער, זיין דזשאב איז צו שניידן יענעמ'ס פעלד, איינער האט געהייערט איינער זאל אים שניידן די פעלד. און די הלכה איז ער קען מיטברענגען די קינדער צו work, מאמי אמי, און מען ברענגט די קינדער צו work, זיי זאלן קומען גיין אונטער זייער טאטע און קלויבן. פיין. השוכר את הפועל ילקט בנו אחריו. אויב איינער דינגט א פועל פאר די טאג אז ער זאל אים שניידן די פעלד, מעג יענעמ'ס זון מלקט זיין נאך די טאטע די לקט. למחצה שליש לרביע. אויב איינער האט א אריס, דאס מיינט אויב איינער, נישט פשט יענער ארבעט אויפן שעה, איך גיב דיך צען דאלער א שעה צו שניידן מיין פעלד. דא רעדט מען פון איינער וואס ער manage ט די פעלד, ער איז די manager, און די הסכם מיט אים איז ער באקומט נישט קיין וועידזש, וואס ער באקומט איז ער באקומט א פערסענט פון די produce, איז ער בעצם ממש א שטיקל שותף אין די פעלד, right? ווייל ער ארבעט דא א גאנץ יאר, אלע עבודות אין די פעלד ליגט אויף אים, און ער באקומט למחצה שליש לרביע. אזא case טאר מען נישט ברענגען די זון, לא ילקט בנו אחריו. פיין. פארוואס? פשטות ווייל דער מענטש איז א שטיקל, איך ווייס נישט צו ער איז א גביר, אבער די נקודה איז, עס איז בעצם א טיפערע נקודה, די נקודה איז אז אויב דו האסט א שטיקל קנין אין דער פעלד, אין די פירות על כל פנים, איז דארפסטו געבן מתנות מתנות עניים. אויב ביסטו א ארבעטארער, די פירות האט נישט מיט דיך גארנישט, די תבואה האט נישט מיט דיך גארנישט, right? וועגן דו באקומסט צען דאלער א שעה, נישט קיין נפקא מינה וואס. איז וועגן דעם איז איז דאס האט נישט קיין שייכות מיט דיך, אבער אויב דו האסט א שותפות למחצה שליש לרביע, איז דעמאלטס ווי מעגסטו ברענגען דיינע קינדער? דו ביסט דאך אויך מחיוב בעצם אין מתנות עניים, right? ווייל דו האסט א קינד מיט דעם. על כל פנים, רבי יוסי אומר, בין כך ובין, די גמרא גייט עס אביסל ארויסברענגען אביסל אנדערש. רבי יוסי אומר, בין כך ובין כך ילקט בנו ואשתו אחריו. regardless מעגן בנו און אשתו מלקט זיין. נאך אים. ואמר שמואל, הלכה כרבי יוסי, אז אפילו אין א case ווי א מענטש איז א אריס, ווי ער איז א למחצה שליש לרביע, זאגט שמואל אז די הלכה איז כרבי יוסי אז מ'מעג יא, אז מ'מעג יא. וואס איז די ווארט? איז פשטות, די ווארט איז אז שמואל האלט, רבי יוסי, פארגעס פון שמואל א מינוט, רבי יוסי האלט אז דאס וואס די קינד נעמט, וואס האטס מיט דיך? דאס וואס די קינד נעמט, נעמט ער לעצמו. ער האט א קנין מדאורייתא, ממילא וואס האסטו מיט די טאטע? אפילו די טאטע האט א, די קינד איז כאילו אנדערע עני וואס קיינער קען נישט. און ממילא איז היות שמואל זאגט הלכה כרבי יוסי, פשט אזוי, תנא קמא האלט אז אז בעצם דאס אז א קטן טרעפט גייט. אז קטן לית ליה זכיה, ממילא ווען א קטן נעמט עס גייט עס צו די טאטע, איז ווען קען עס גיין צו די טאטע? ווען איז ווען די טאטע איז אויך א עני theoretically, די טאטע איז א איז א ארעמאן, האט נישט קיין שום שייכות מיט די פעלד, די קינד איז א ארעמאן, איז אפילו עס גייט צו די טאטע האט נישט קיין פראבלעם, אבער מה שאין כן ווען ער איז א אריס און האט א שותפות טאר עס נישט גיין צו די טאטע, וועגן דעם זאגט די תנא קמא אז אין אזא case טאר א קטן נישט מלקט זיין, זאגט רבי יוסי ניין א קטן האט א קנין מדאורייתא און וועגן דעם מעג א קטן נעמען, וואס האט ער מיט די טאטע? זאגט די גמרא, ווי קענסטו זאגן אז שמואל איז מסביר אין אונזער משנה אז מען גייט אז די סיבה וואס מציאת בנו הקטן גייט צו די טאטע איז ווייל הקטן לית ליה זכיה מן התורה, אויב הקטן לית ליה זכיה מן התורה איז ווי אזוי מעג ער גיין מלקט זיין נאך די טאטע ווען ער איז א ארוס? זאגט די גמרא, אי אמרת בשלמא קטן אית ליה זכיה לנפשיה, איז וועגן דעם כי קא מלקט קטן לנפשיה קא מלקט, ואבוה נאכדעם אויב ער decide ט עס צו געבן פאר זיין טאטע, מיניה קא זכי, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דעמאלטס די קטן האט זוכה געווען, די קטן מעג דאך נעמען די מתנת עניים פון לקט, איז דאך פערפעקט. אבער אי אמרת קטן לית ליה זכיה לנפשיה אזוי ווי דו ווילסט יעצט זאגן אין שיטת שמואל, כי קא מלקט לאביו קא מלקט, אבוה עשיר הוא. אמאי השתא מלקט אחריו? מורא'דיגע קשיא. יא? איז קלאר? פיין. זאגט די גמרא, שמואל, טעמא דתנא דידן קאמר וליה לא סבירא ליה. פיין. שמואל בעצם האלט אז א קטן איז אז א קטן לית ליה זכיה. ער האלט, שמואל האלט קטן אית ליה זכיה מן התורה. ער האלט ווי רבי יוסי, וועגן דעם זאגט אמר שמואל, הלכה רבי יוסי האלט קטן יש לו זכיה מן התורה. און וועגן דעם האלט שמואל אז אויב מ'איז קונה, וועגן דעם האלט אז א קטן קען גיין נאך זיין טאטע אפילו דער טאטע איז א ארוס. נאר וואס, ער מסביר די טענה פון דעם משנה. פארוואס האלט די תנא פון דעם משנה מציאת בנו הקטן? אין הכי נמי, לויט שמואל איז מציאת בנו, דאס קען מען ארויסנעמען פון די משנה, לויט שמואל איז מציאת בנו גייט פאר די קינד, ס'גייט נישט פאר די טאטע, פארוואס האלט די תנא פון די משנה אז מציאת בנו גייט פאר די טאטע? ווייל די תנא פון די משנה האלט אז קטן לית ליה זכיה מן התורה. פרעגט די גמרא איך האב א אנדערע פראבלעם, רבי יוסי, רבי יוסי איז פראבלעמאטיש, סבר רבי יוסי קטן אית ליה זכיה מדאורייתא, אונז האבן דאך יעצט מסביר רבי יוסי אז פארוואס האלט רבי יוסי אז די מחצה לשליש ולרביע מעג די זון יא אים נאכגיין, ווייל וואס האט די טאטע מיט די זון און א קטן קען קונה זיין לנפשיה מן התורה. פרעגט די גמרא איז דאך נישט אמת והתנן, מציאת חרש שוטה וקטן, יש בהם משום גזל מפני דרכי שלום, אז מציאת חרש שוטה וקטן, א חרש שוטה וקטן טרעפן א מציאה, באלאנגט עס פאר זיי, מפני דרכי שלום, דאס מיינט בעצם באלאנגט עס נישט פאר זיי, נאר מפני דרכי שלום טאר מען עס נישט אוועקנעמען פון זיי. רבי יוסי אומר ניין גזל גמור, ס'איז גזל גמור, ס'איז ממש ס'ממש באלאנגט פאר אים, איז דערווייל שטימט עס, יא beautiful, גזל גמור שטימט, אבער רב חסדא מאכט קאלע, אמר רב חסדא, גזל גמור מיינט נישט גזל גמור, ס'איז גזל גמור מדבריהם, ס'איז גזל גמור מדרבנן, פשט מן התורה האט ער נישט קיין זכי', נאר ס'איז נאר גזל גמור מן התורה, יעצט וואס איז די נפקא מינה אויב אזוי צווישן די תנא קמא און רב חסדא, ביידע האלטן אז מ'טאר עס נישט אוועקנעמען פון די קטן, נאר די חילוק איז זאגט די גמרא להוציאו בדיינים. לויט רב חסדא איז עס גזל גמור מדבריהם, און ממילא אויב איינער נעמט עס יעצט אוועק פון די קטן קען די קטן אים נעמען אין דין תורה און מען גייט עס צוריק געבן צו די קטן, לויט די תנא קמא איז נאר מדרכי שלום, אויב איינער האט עס גענומען too bad קענסט נישט אוועק נעמען פון אים. על כל פנים, וואס איז וואס זעהט מען דא? זעהט מען דא אז לויט רבי יוסי איז דאך ממש א סתירה, דו זאגסט רבי יוסי זאגט אז די סיבה וואס א קטן קען נאכגיין זיין טאטע אין פעלד איז ווייל ער האט א אייגענע קנין, און דא האסטו אויף דא איז רב חסדא מסביר רבי יוסי אין די משנה אז דער גזל גמור איז נאר מדבריהם, פשט איז מן התורה, און ווען א קטן הייבט עפעס אויף גייט צו זיין טאטע אדער איך ווייס נישט צו וועם, על כל פנים ער האט נישט קיין יד קונה צו זיין פאר זיך מן התורה. אלא אמר אביי, עשיה כמי שהלכו בה נמישות, דעניים גופייהו מסחי דעתייהו סברי בריה דהיכי מלקט ליה. אז פשט אזוי, בעצם די ווארט איז עפעס אנדערש, אוודאי רבי יוסי האלט אז, און בעצם דאס וואלט פארענטפערט פריערדיגע קשיא אויך, קענסט ווייטער זאגן שמואל אלץ איז בסדר. די סיבה פארוואס רבי יוסי זאגט אז די קינדער קענען נאכגיין די טאטע איז נישט ווייל א קטן האט א קנין מן התורה, א קטן האט נישט קיין קנין מן התורה, נאר וואס אלע עניים קוקן אין די זייט, זיי זעען די טאטע האט געברענגט זיין זון צו work, יא, יעצט בינינו די קינדער גייען גארנישט איבערלאזן, זיי גייען אלעס נעמען, און ממילא וואס געשעט איז אז די עניים וואס קוקן פון די זייט, זיי זענען זיך מייאש פון די לקט. די הלכה איז אז ס'דא א געוויסע point ווען יעדע מענטש מעג שוין נעמען מתנת עניים, די הלכה איז, די גמרא אין אנהייב בבא מציעא רעדט דערפון, אז משהלכו בה נמושות, נמושות פשטים, על כל פנים ס'מיינט רש"י מיינט די אלטע אידן וואס גייען פארשטעקן, די גמרא מיין איך זאגט, ס'איז די אלטע אידן וואס גייען פארשטעקן, איז זיי, meaning די אלטע עניים, איינמאל די אלטע עניים גייען אדורך די פעלד היות זיי קוקן אויף די floor. די גאנצע צייט, זיי שטייען מיט די שטעקן זיי קוקן, איז זיי, זיי גייען זייער slow, זיי comb ען אדורך די פעלד, זיי לאזן גארנישט איבער. נאך די נמישות זענען שוין אדורך די פעלד קען יעדער מענטש קומען נעמען מתנת עניים, ווייל דעמאלטס זאג איך אז יעדער איז זיך מייאש, אלע עניים האבן זיך שוין מייאש געווען. על כל פנים, איז אזוי ווי ביי די נמישות איז אזוי, איז ווען איינער ברענגט זיינע קינדער צו ארבעט, איז דעמאלטס יעדער, אלע עניים וואס קוקן אין די זייט זאגן, די קינדער האבן אלעס גענומען. און ממילא זענען זיך מייאש, און ממילא מעגן די קינדער עס נעמען מדינה שוין. ווייל דעמאלט, יעצט איז שוין הפקר, ווייל יעצט האבן די עניים זיך שוין מייאש געווען. ממילא זאגט די גמרא אזוי, די סיבה וואס רבי יוסי האלט אז ביי למחצה שליש ורביע מעגן די קטנים נעמען, איז ווייל די עניים האבן זיך מייאש געווען. און וועגן דעם איז נישט פשט אז ער האלט אז די קטן האט א קינוי מנפשי. די קטן האט נישט קינוי מנפשי, דאס פארענטפערט די קשיא פון שמואל אויך. א קטן האט נישט קיין קינוי מנפשי. פארוואס מעג מען נעמען? ווייל די איד איז זיך מייאש. פרעגט די גמרא אויב אזוי, האב איך א קשיא, פשוט'ע קשיא, זאל זיין אסור מן הדין צו ברענגען די קינדער צו ארבעט? איך פארשטיי נישט. ס'איז דא א מצוה פון מתנת עניים. ווי מעגסטו ברענגען דיינע קינדער צו די ארבעט? אויב יעדע מאל די עניים זעהן דיינע קינדער מיט דיך גייען זיי זיך מייאש זיין, איז ביסטו גוזל עניים. ווייל דעמאלטס איז technically זאגסטו אז דיינע קינדער גייען מאכן א situation ווי ס'גייט automatically ווערן הפקר, איז ממילא איז די עניים גייען שוין גארנישט נעמען. עס איז ממש, די תורה זאגט א מצוה אז לעני ולגר תעזוב, לגר וליתום ולאלמנה דארפסטו איבערלאזן דארט, און ווי מעגסטו ברענגען דיינע קינדער צו ארבעט? אויב דו ברענגסט דיינע קינדער צו ארבעט גייט גורם זיין די עניים זאל זיך מייאש זיין, און נאכדעם גייען דיינע קינדער שוין מעגן נעמען מדינה, און דאס איז נישט מעגן טון. אמר ליה רב אדא בר מתנא לאביי וכי מותר לאדם להרביץ ארי בתוך שדהו כדי שיראו עניים ויברחו, איינער מעג ברענגען א לייב און לייגן זיצן אין זיין פעלד, און נאכדעם זאגן אזוי, אה, יעצט האבן די עניים זיך מייאש געווען, וואס זיי האבן מורא, מילא יעצט מעג איך שוין נעמען מן הדין. אוודאי טאר מען נישט. איז אויב אזוי ווי מעגסטו ברענגען דיינע קינדער צו ארבעט אויב אויב דאס איז די idea? אלא אמר רבא, אתי שאינו זוכה כזוכה. פשט אזוי, ניין, עס ארבעט אנדערש. אפילו קטן אין לו זכי' בעצם. קטן אין לו זכי'. און נאר וואס? וואס איז דא געשען? און וועגן דעם איז נישט קיין קשיא רבי יוסי. נאר פארוואס דא איז, מען האט דאך געזאגט אז מען מעג נעמען ווייל די עניים האבן זיך מייאש געווען. basically ס'איז דא א געוויסע הסכם וואס אלע עניים האבן, און די הסכם ארבעט אזוי. איין טאג גיימיר אונז דאך באקומען א דזשאב, איינער גייט אונז hire ן צו שניידן א פעלד, אדער whatever it is, און דעמאלטס קענען אונז באשטיין צו ברענגען אונזערע קינדער אויך. איז איז דא א געוויסע אפמאך, א געוויסע הבנה וואס אלע עניים האבן, אז יעדער קען באשטיין אז מען זאל לאזן מענטשן ברענגען די ארבעט אויס. דארפסט פארשטיין, דאס איז דאך קליינע ארבעט, שניידן א פעלד אפאר שעה, דאס איז קליינע ארבעט. איז זיי איז די עניים קוקן יעדער עני קוקט זיך אן אין די position אז ער איין טאג גייט טון די ארבעט און ער קען באשטיין ווען ער טוט די ארבעט אז זיינע קינדער זאלן דארט זיין און ממילא לאזט מען עניים גופייהו ניחא להו כי היכי דכי אגרוה לדידהו נלקוט בנייהו בתרייהו און ממילא איז דא אזא געוויסע universal הסכם לאמיר לאמיר גיין איך וויל אניאגן ביז די משנה זאגט די גמרא. ופליגא אין די גאנצע סוגיא דא וואס שמואל זאגט אז א קטן אין לו זכיה, פליגא דרבי חייא בר אבא דאמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, לא גדול גדול ממש ולא קטן קטן ממש, אז די דין אין די משנה האט נישט מיט גדול און קטן, אז אין די משנה שטייט מציאת בנו הקטן גייט צו די טאטע און בנו הגדול גייט צו זיך, האבן אונז אפגעלערנט וואס איז די נפקא מינה פון א קטן און א גדול, קטן לית ליה זכיה גדול יש לו זכיה, זאגט ער ניין ס'איז נישט אמת, רבי יוחנן זאגט אז לא גדול גדול ממש לא קטן קטן ממש, אז די קטן וואס מ'רעדט אין די משנה קען זיין א גדול אויך וואס איז סמוך על שולחן אביו, די idea איז אזוי, איינער וואס איז סמוך על שולחן אביו, און די הסכם איז אזוי, הער מיך אויס, איך האלט דיך אויס, דו גייסט דא ווערן קארג אויף די דאלער וואס דו האסט געטראפן אליין, איך האלט דיך אויס, איך גיב דיך supper יעדע נאכט, און דו האסט יעצט געטראפן א זייגער נעמסט עס פאר זיך, דאס איז נישט גוט פאר די relationship, דאס איז נישט גוט, און ממילא איז דא א הסכם אז אויב א קטן וואס איז סמוך על שולחן אביו, א גדול אפילו, קטן מיינט אז ער act ווי א קטן, איינער וואס לעבט אויף יענעמ'ס קעסט, נישט קיין חילוק, איז א קטן. א גדול מיינט איינער וואס איז self sufficient. און ממילא א קטן וואס איז self sufficient איז א מתנה פאר זיך, איז א מציאה פאר זיך. א גדול וואס איז נישט self sufficient גייט פאר די טאטע, און ממילא ער דינגט זיך ווי שמואל. לויט אים גייט אויסקומען בעצם אז א קטן האט דאך יא א יד קונה זיין א מציאה. פרקט דער חיבור אמר רבי יוחנן ברבי חייא אמר רבי יוחנן לא גדול ממש, לא קטן קטן ממש, אלא גדול סמוך על שולחן אביו וזה קטן קטן אינו סמוך על שולחן אביו וזה גדול האבן צוויי מהלכים דא צו פארשטיין די משנה, פארוואס מציאת קטן לעצמו, פארוואס מציאת קטן לאביו, אדער ווייל קטן האט נישט קיין יד און ממילא גייט עס automatically צו טאטע ווייל ער ברענגט עס, אדער ניין ווייל ער איז סמוך על שולחן אביו און וועגן דעם אפילו ער וועט זיין א גדול וועט עס גיין צו די טאטע ווייל דאס איז די הסכם. מציאת עבדו ושפחתו העברי מראיה של עצמו, אז א עבד עברי און א שפחה און א שפחה א אמה עבריה גייט פאר זיך, פרעגט די גמרא אמאי לא יהא אלא פועל, זאל עס זיין אזוי ווי א פועל, פארוואס? וואס איז די הלכה ביי פועל? ותניא, מציאת פועל, אונז האבן שוין געזען די הלכה, מציאת פועל לעצמו, א מציאת פועל גייט פאר זיך במה דברים אמורים בזמן שאמר להן הקישו מהדורים מהיום, אבל אמר לה עשה עמי מלאכה היום מציאתו לבעל הבית. זאגט ער איך פארשטיי נישט, די הלכה איז אויב איינער דינגט א פועל זאל אים טון any ארבעט, ער זאגט נישט א specific ארבעט shovel די שניי, ער זאגט אים איך דינג דיך היינט פאר די טאג, וואס איז די הלכה? אז דער מענטש אויב ער טרעפט א מציאה גייט עס צו די באלעבאס, ווייל דאס איז א חלק פון די ארבעט פון די טאג, meaning אפילו איך האב דיך נישט געדינגען פאר דעם, היינט באלאנגסטו פאר מיך, איז א עבד עברי וואס באלאנגט פאר מיך פאר פינף זעקס יאר באלאנגט ער פאר מיך, איז דעמאלטס איז נישטא קיין specific ארבעט, יעדן טאג קען איך בעטן צו טון עפעס אנדערש, אויב אזוי אזוי פארוואס א עבד עברי ווען ער טרעפט עפעס זאל עס גיין פאר זיך, לכאורה זאל עס גיין פאר די באלעבאס. זאגט די גמרא, אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, הכא בעבד נוקב מרגליות עסקינן, שאין רבו רוצה לשנותו למלאכה אחרת. דא רעדט מען פון א עבד וואס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע טייערע עבד, ער איז א עבד נוקב מרגליות, איך האב גענומען א עבד עברי, נישט סתם א עבד עברי, איך האב גענומען א עבד עברי וואס מאכט diamonds, און ממילא איך וויל נישט ער זאל טון עפעס אנדערש, ממילא אפילו איך האב נישט אפגעשמועסט מיט אים, סוף כל סוף איך גיי אים נישט בעטן צו shovel ען די שניי, איז אויב איך גיי אים נישט בעטן צו shovel ען די שניי, איז anything וואס ער טוט חוץ פון זיין א נוקב מרגליות, עס גייט פאר זיך, רבא אמר, במגביה מציאה עם מלאכתו עסקינן, אז ער האלט אים אינמיטן ארבעטן, דאס נעמט אים נישט אוועק פון די ארבעט, און ממילא איז נישט fair, meaning ער טוט עס אינמיטן, אז אז ער טוט היות ער קען עס טון צוזאמען מיט די ארבעט, און ער איז נישט מגרע פון די באלעבאס, איז דעמאלטס גייט עס פאר זיך, ווען ער נעמט אראפ צייט און ער דארף עס טון, איז דעמאלטס גייט עס גיין פאר די באלעבאס וועגן זיין צייט באלאנגט פאר די באלעבאס, אבער אויב ער טוט עס בשעת די ארבעט, ער shovel ט די שניי לאמיר זאגן, און צוזאמען מיט די shovel ען קומט דאס מיט, איז דעמאלטס וואס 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 גייט דיך אן וואס איך האב געטראפן? רב פפא אמר כגון ששכרו לעקוב מציאות והיכי דמי כגון דעקבי אגמא בכוורי, דא רעדט מען אז די אז די די ים האט אויפגעבלאזן פיש, און איך האב געזאגט גיי טרעף מציאות, אין אנדערע ווערטער גיי כאפ מיך די פיש וואס די ים האט אויסגעשפיגן, איז דעמאלטס די גאנצע מהות פון די מלאכה וואס איך האב דיך געדינגען איז צו טרעפן מציאות, יענע מין מציאה, די מין מציאה, מילא האט דאס געטראפן א זייגער, איז דאס א חלק פון די ארבעט. פיין. איך מיין מען קען עס נעמען מורא'דיג שנעל. יא, שלומי? חודש. ער גייט צוגיין מיט ראזענבערג, רב ראזענבערג. לאמיר זיך אפשטעלן. ניין נישט ווי, ניין סתם. איז ראש חודש טאקע דארף מען ענדיגן מיט צייטנס. okay פיין. ניין, איז דער טאג? קען נישט?